Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ Гаглойты Алан фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Скъуыддзаг цӕуы уӕрӕсейаг пенситӕй сифтонг кӕныны фарст юстицийы министр хыгъд радта президентӕн. Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ, хӕрзарӕзт цӕуы Хъорнисы хъӕумӕ сӕйраг фӕндаг. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмархайд ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Уыдон фӕдыл фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар фехъусын кодта президент Гаглойты Аланӕн. Дипломатӕн уыд фембӕлд йӕ коллегӕ Сергей Лавровимӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд 2030 азмӕ нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты ног паддзахадон программӕмӕ, кӕцы фӕахъаз уыдзӕн бӕстӕйы потенциал раргом кӕнынӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Дипломат президентӕн радзырдта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Ныхас цыд дывӕрсыг ахастыты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ сӕ рӕзты перспективӕтыл. 1 октября в городе Сочи состоялась встреча с министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым. Следует отметить, что встреча традиционно прошла в очень добродушевной атмосфере. Мы обсудили весь комплекс двусторонних отношений, затронули разные темы межведомственного взаимодействия. Сергей Викторович Лавров просил передать вам слова благодарности за те пожелания, которые вы ранее ему направляли. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ахастыты размӕцыд. Он особенно отметил ту значимость, которая для России имеет Южная Осетия, вклад Южной Осетии, в том числе и в зоне специальной военной операции. Отдельно он выделил ту рабочую атмосферу и контакты с главой Российской Федерации, президентом Владимиром Путиным. В частности, он сказал, что состоялась встреча 10 мая в Москве в рамках 80-летия Победы, где вы имели честь присутствовать. Также он отметил, что состоялся телефонный разговор 12 июня. А 12 июня – это, как мы знаем, государственный праздник в России, это День России. Поэтому он особо это выделил. Сергей Лавров ма стыр аргъ скодта фыццаг дунеон экономикон форум Хуссар Ирыстон инвестицион горизонттӕ хатдзӕгтӕн. Прошедший 18-20 сентября в Цхинвале экономический форум, он прошел на высоком уровне. Он отметил, что реализация тех договоренностей, которые были достигнуты в рамках форума, подписание тех соглашений, которые были подписаны, это придаст такой хороший стимул для дальнейшего развития Южной Осетии. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд 2026-ӕм 2030-ӕм азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты ног паддзахадон программӕмӕ, кӕцы реализаци цӕуы Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Уӕрӕсейаг дипломаты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ахъаз фӕуыдзӕн бӕстӕйы потенциал раргом кӕнынӕн. Заметил, что при поддержке России Южная Осетия будет продвигаться вперед. Еще раз подтвердил приверженность России тем обязательствам, которые она на себя взяла в части обеспечения безопасности Южной Осетии, и реализация тех мер, которые предпринимаются в рамках единого контура обороны и других сфер взаимодействия. Встреча прошла очень добродушевно. Гостеприимство российской стороны вновь было подтверждено. И, пользуясь случаем, я еще раз хочу вам передать от имени Сергея Викторовича Лаврова слова благодарности, приветствия. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ министрадты сӕргълӕуджыты ӕхсӕн бафыст ӕрцыд консультацион план. В рамках встречи также был подписан план консультаций между Министерством иностранных дел Южной Осетии и России. Этот план предполагает более тесное взаимодействие по разным направлениям и более конкретизированную поддержку, взаимную поддержку наших общих усилий для нашего общего развития. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, дыууӕ бӕстӕйы дипломатты фембӕлды ахсджиаг нысаниуӕг нӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Коста Зӕринӕ Костайы Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъды абон. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты ӕмбӕлон пенситӕй сифтонг кӕнын, уый тыххӕй ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ юстицийы министр Джиоты Аланӕн сӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма цымыдисдзинад равдыста, уымӕй размӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕст ӕрцыдысты, уымӕ дӕр. Фембӕлды фӕстиуджытимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Президент Гаглойты Алан кусӕгон фембӕлд ауагъта юстицийы министр Джиоты Аланимӕ. Уый радзырдта Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты пенситӕ Уӕрӕсейы Федерацийы системӕмӕ баиу кӕнынмӕ куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Дзырд ма цыд, раздӕры хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ уӕрӕсейаг коллегӕты активон ӕххуысӕй цы конкретон къахдзӕфтӕ саразын бантыст, уыдоныл. По вашему указанию работа по продвижению соглашений была активизирована. И в прошлом году в ходе Санкт-Петербургского международного юридического форума произошла встреча с министром юстиции Российской Федерации и руководителем Федеральной службы судебных приставов. Вот мы говорили вопросы согласования двух соглашений. И в текущем году удалось при поддержке российских коллег эту работу уже, скажем так, приблизить к своему завершению. На сегодняшний день соглашения уже вступили в силу, они прошли и парламент, и подписи двух президентов. Вот. Мы провели рабочие встречи дополнительно с руководством Минюста, руководством Федеральной службы судебных приставов и руководством Федеральной службы исполнения наказаний. Мы детально проработали механизм передачи пенсионных дел. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, 22 пенсиисӕджы хъуыддӕгтӕ тагъд рӕстӕджы ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕмӕ. Мы буквально на новой неделе направим в Федеральную службу исполнения наказаний все дела так называемых старых пенсионеров, те, которые ушли несколько лет назад на пенсию в прошлом году, ну, ближайшие несколько лет. Их у нас 22 человека. Вот, мы направим их дела в центральный аппарат, их там изучат и направят в тот территориальный орган, который будет непосредственно обеспечивать выплату новых пенсий, то есть российских пенсий. Уагдоны раздӕры кусджытӕ исдзысты аккаг уӕрӕсейаг пенситӕ. Мы, скажем так, достигаем того, что наши сотрудники бывшие будут получать достойную пенсию, вот, российскую, и одновременно они будут сняты, скажем так, с обеспечения Южной Осетии. То есть это будет у нас определенная экономия финансовых средств. Джиоты Алан ма банысан кодта, ахӕм куыст ма конд кӕй цӕуы тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы хаххыл дӕр. У нас на новой неделе будет видеоконференц-связь, где мы также обговорим непосредственный механизм передачи пенсионных дел. И то же самое в течение, скажем так, ближайшего месяца мы направим и по судебным приставам их пенсионные дела в Российскую Федерацию. То есть считаем, что вопрос, скажем так, реализован будет в течение месяца. Пенсийы ифтонгады фарстытыл дзырд рагӕй цыд. Абоны онг министрады кусджытӕн сӕ пенситӕ уыдысты хӕрз чысыл. Фӕлӕ ныр уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ӕмӕ юстицийы министрады гъӕдджын куысты фӕрцы фарст скъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Получается, до конца года есть уверенность, что сотрудники и пенсионеры, которые вышли на пенсию и не имели возможность получать российскую пенсию, этот вопрос для них решается. Совершенно верно. На сегодняшний день, скажем так, средняя пенсия, допустим, для сотрудника УИН составляет около 12-14 тысяч рублей в месяц. Это, конечно, крайне мало. И аналогично для сотрудников службы судебных приставов. Там они будут получать значительно больше. Фембӕлды рӕстӕджы уынаффӕ цыд 2026 азы фыццӕгӕм январмӕ нысангонд чи у, ахӕстоны ӕххӕстгӕнӕн управление юстицийы министрады системӕйӕ мидхъуыддӕгты министрады системӕмӕ раивыны фарстыл дӕр. А что у нас по передаче УИН в систему МВД? Этот вопрос тоже прорабатывали с Министерством внутренних дел. Так точно. Подготовлен проект указа о порядке передачи управления исполнения наказаний из системы Министерства юстиции в систему Министерства внутренних дел. Вот, он будет представлен в установленном порядке. Он предполагает передачу управления с 1 января 2026 года, скажем так, с нового финансового года. В настоящее время ведутся подготовительные мероприятия. Наша задача передать в систему МВД меньшее количество сотрудников для того, чтобы не затронуть интересы действующих сотрудников МВД, с тем, чтобы, как Имеется говорится, в виду штатные единицы. Да, штатные единицы. Штатные единицы. Мы отправим на пенсию максимальное количество пенсионеров, которые уже ждут, скажем так, давно вот этого. Не имеют возможности. Да, они не имели возможности. Сейчас эта возможность появится, и они будут получать также российскую пенсию. И уйдут на пенсию. Оставшихся мы передадим в МВД. Юстицийы министр ма бахахх кодта, мидхъуыддӕгты министрады системӕмӕ цы кусджыты ракӕной, уыдон кӕй баззайдзысты сӕхи бынӕтты, фӕлӕ уый хыгъд фӕфылдӕр уыдзысты сӕ куыстмыздтӕ. Никто не пострадает, они будут переведены на те же должности, которые занимали, не ниже этого. Вот, и в дальнейшем будут получать заработную плату на уровне сотрудников МВД. И плюс одновременно, как сотрудники, скажем так, бывших правоохранительных органов, мы переживаем за работу, оперативную работу, которая с передачей в МВД будет активизирована и большими силами и средствами проводиться внутри, скажем так, управления исполнения наказания. То есть криминогенная обстановка только улучшится благодаря вот этому шагу. Президент Гаглойты Алан бузныг загъта юстицийы министрӕн йӕ куысты тыххӕй, зӕгъгӕ сын саразын бантыст бирӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахахх кодта, ацы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын ӕрмӕст кусджыты материалон ифтонгад кӕй нӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма ахъаз кӕны хицауады структурӕтӕ сфидар кӕнынӕн, сӕ эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны оперативон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ Костайы, Дагуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Фӕрогдӕр уыдзӕн хъорнисӕгты уавӕр. Ам дӕргъвӕтин рӕстӕджы хъӕумӕ цӕуӕг сӕйраг фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ тыхстысты цӕрджытӕ дӕр. Сӕ бирӕнымӕц куырдиӕттӕм гӕсгӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой фӕндаджы хӕрзарӕзтадмӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый абон бынат федта президент Гаглойты Алан. Йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой хъӕумӕ цӕуӕг фӕндаджы сӕйраг хайыл. Куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый абон бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Ацы фӕндаг бирӕ азты цалцӕггонд нӕ уыд ӕмӕ ныр йӕ сног кӕнын у фӕндагон инфраструктурӕйы райрӕзты ахсджиаг къахдзӕф. Президент бабӕрӕг кодта, тагъд рӕстӕджы фӕндаг бындуронӕй цалцӕг кӕм цӕудзӕн, уыцы хай. Ena korchuf komana je tink bila mana hoy kopnado dio malama dio la rofta ne astabi krane se estuen sada chanamia losamia kola. Шисруктан бошад ракам дисту. Ташая кумароидо торта. Беқмаростан. Осфолт. Осфолт ай. Инвестпрограмма magas koroshem чуикта. Удондар на ибон коли бестам. Феттам сама удондар ума юма бошеттака насли осфолт осфолт уд юкусенска. Вад мас мохтар кума бошетта вот шем стейт когай მოздახა მოსფოლტითან იუშატე ბოკუტომ იუ ტექნიკო ბნოთს კუსტოს ისე იუკუდრო კუტომე იორს ჩემეს. Ацы этапыл конд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕнынц сӕ бынӕттон специалисттӕ ӕмӕ Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы кусджытӕ. Куыстмӕ баиу сты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, ӕххуыс кӕнынц сӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕндаг фӕнд кӕнынц 2 километры дӕргъӕн ӕмӕ 3 метры уӕрӕхӕй фылдӕр асфальт скӕнын. Проблема тади шикускакус. Niše problema. Технико дар мана нуд иул дараст. Иудар иудедени содар не кашена куси иул дараст зодест. Шарам бунт варта хош қавбасташа дар итдараст шолдар хош фандогма балледаст. Форун дар лжертом гоган нас успевот. Оши оздар яройдион эвди ваттар Шудар мохун дар офума. Рост коду рост кохшафур мастеқа боканин каруб балафта. Президентӕн радзырдтой, арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй. Районы хицӕуттӕ та бахахх кодтой, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц фӕндаджы ацы хай ӕрмӕст ӕнцонвадат саразын нӕ, фӕлӕ ма зӕрдӕ ӕвӕрынц, фӕндаджы уӕлцъар ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕтдзӕн, уымӕй дӕр. Районы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты ацы фӕндаг сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Фӕндаг цӕуы цалдӕр хъӕумӕ: Хъорнис, Цъорбис, Чъешиаг, Сихиат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ куырдиатмӕ сын ӕппынфӕстаг сӕ хъус ӕрдардтой. Президентӕй бузныг сты йӕ хъусдарды ӕмӕ ацы фарст кӕй аскъуыддзаг кодта, уый тыххӕй. Хорз хавасарастад belehashi Vettatäisi хузан алазини касастругана истершида итама шарам бира хинтана belehashi фандаг ройто таразен. Атчана курс соройсу трасуле соройсу. Чабах шарам. Ерен таккадан адбус эмсиот. Мамалшади сороклета, видар малнашади. Хиадарым ма باید журен хаша фандагал, باید там журен хаш фандагал. Асфальт ужен хашал ужен, фидам мавжен, ен та фидам мавжен. ха бонiyongul шедестам мана ерен халма касам. Бозарын тан офтамай. Ене кадрио фиком мавна, штер бузник заган юлдар. Цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ иууылдӕр уӕ хай. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг бынӕттон цӕрджытӕн у ахсджиаг транспортон артери ӕмӕ йӕ сног кӕнын ӕрмӕст фӕндагон змӕлды ӕнцондзинадӕн нӕ фӕахъаз уыдзӕн, фӕлӕ ма ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн хъӕуы цӕрджыты царды ӕмвӕзадыл дӕр. Ӕрбаййӕфтон мӕнӕ администрацийы дӕр, ЖКХ-йы дӕр, мӕнӕ сӕрджытӕ дӕр ам сты сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ иумиаг хъуыддагыл администрацийӕ райдаугӕ хуымӕтӕг сӕрӕгион хъуамӕ иумӕ сӕ хъус дарой мӕ иумӕ фыдӕбон кӕной. Мӕнӕ ам иу дзӕбӕх лӕг ӕрбацыди, хистӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ, мӕ уымӕн дӕр загътон, уӕхӕдӕг дӕр ам стут, сымахӕн арыссӕм, уӕ хъус дарут. Иумиагӕй куы сисӕм, хосы курдиатимӕ, хосы хъӕубӕстӕ мӕн ӕхсӕз хъӕуы. Алы хатт дӕр-иу нӕм хатыдысты. Кӕддӕриддӕр-иу ӕмбӕлдыстӕм хосы адӕмтимӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын хосы фӕндагӕй фӕкӕсут, хосы фӕндагӕй фӕкӕсут. Сӕрӕй куы загътам, саратджыстӕм, уӕд иуӕй-иутӕ-иу сӕ мидбылты бахудтысты, бирӕтӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодтам. Уымӕн та вӕййӕм байдайы хицауад, цӕмӕй афтӕ архайӕм арӕзт хъуыддӕгтӕй адӕмы иу хъуыддаг иннӕйы фӕстӕ уырна сӕ. Президент ма бахахх кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы цӕрджыты куырдиат сӕххӕст кӕндзысты фӕндаджы ацы хайыл, афтӕ ма рухсытӕ бакӕндзысты Хъорнисы хъӕуы хидыл дӕр. Фӕндаг арӕзтад цӕуы, фӕлӕ ма цы бахахх кодта, уӕртӕ хид дӕр нӕуӕг хид у, райгонд сты, фӕлӕ талынг изӕрырдӕм рухс нӕй, ӕмӕ талынг вӕййын байдайы, гӕнӕн исчи фӕзила мал фена. Адӕм кӕд гӕнӕн и, уӕддӕр нын ам дӕр гыццыл цӕмӕй фӕрухсдӕр, уый тыххӕй стъолботӕ рухсытимӕ. Фӕндаг арӕзт цӕуы, мӕнӕ Алан Тамазовичӕн ӕрдӕбон дӕр ма зыдтам, уыцы хӕслӕвӕрд радтам, цӕмӕй фӕндагӕй куыд фервӕз, уый афтӕ ахъуыды кӕной мӕ хидӕй райдаугӕ ӕмӕ иу цалдӕр стъолбо мӕнӕ афтӕ дӕр талынгдӕр бынӕттӕ кӕм уайы, уым дӕр стъолботӕ ныссазой ӕмӕ гыццыл плафонтӕ сывӕрой ӕмӕ рухсдӕр уа. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта фӕндаджы арӕзтад рӕстӕгыл кӕронмӕ бакӕныны ахсджиагдзинад. Президент ма бахахх кодта, хъӕуты цӕрджыты проблемӕтӕ кӕддӕриддӕр кӕй вӕййынц боны фӕткы ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ скъуыддзаг цӕуынц. Фарст дӕр уыдис, цы проблемӕтӕ уыни, уӕ куыст цӕмӕй ма лӕууа, проблемӕджынӕй, техникӕ дӕр ам и, кусджытӕ ам сты, ныфс сӕм и, тых сӕм фагӕй фылдӕр, аразинаг кӕй уый дӕр алчидӕр ӕмбары. Ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, уый дӕр алчидӕр ӕмбары, нӕ уый дӕр нӕ хъӕуон сӕрджытӕ тыхст адӕм сты, горӕтӕй хъӕуты сӕрӕн бирӕ зындӕр у, нӕ мах та хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ хъӕуы сӕрджытӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕмӕй. Абон уал нӕ бон цы у, мӕнӕ нӕ концерты дӕргъы федтат Знауыры районы дӕр доны хъуыддагыл дӕр цъус арӕзт не рцыдис, мӕнӕ фӕндагмӕ дӕр рывнӕлдтам, ацы фӕндаг куы сырӕза, уӕд нӕ сӕрджытӕ сулӕфджысты, уым гыццылдӕр дызӕрдыгдзинад нӕй. Мӕ мӕ ам фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр джорхойы, чидӕриддӕр фыдӕбон кӕны, уӕртӕ федтам иутӕджы къалиутӕ кӕнын, чи иннӕтӕ хафынч. Фыдӕбон фыдӕбон у, мӕм иуылдӕр стыр бузныг, чидӕриддӕр ацы хъуыддагмӕ гыццылдӕр йӕ къух бавӕрдта уыдонӕн. Хъӕуы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕудмӕ ӕмӕ сӕ ныфс и, сӕ ӕрвылбонон цард кӕй фенцондӕр уыдзӕн, уымӕй. Хорз фӕндаг рогӕй у, рогӕй аразинаг, тыхджын рогӕй алы аз дӕр цалдӕр хатты заявлениетӕ дӕр хастам. Мӕ цалцӕгфӕд никуы разыны, никуы та ничидӕр босӕр, ничидӕр зоны, фӕлӕ мӕ херын дарддӕр ницы пайда у. Алчидӕр ӕдта сӕвӕрди сосфӕндаг, алчидӕр зыдта. Къорисмӕ цъорби пайда кӕнын чалхатт дӕр хосфӕндӕгтӕй. Мӕ, конечно, нӕмӕнг растзӕгъгӕ алкӕмӕн дӕр у тынг ӕхсызгон. Алчидӕр ду райгонд. Мӕнӕ кӕй райдыдтой тыхӕй нӕ уже ӕрнысагӕй кӕй райдыдтой аразынмӕ кӕронмӕ кӕй акӕнджысты. Ӕввахс бонты кусджытӕ кӕронмӕ бакӕндзысты ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ райдайдзӕн проекты сӕйраг фазӕ. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц кӕронмӕ бакӕнын ӕввахс мӕйты. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Коцты Идар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Донуадзӕн конструкцитӕ ӕмӕ хӕлд хӕтӕлтӕ раивын. Уый нысанӕн сӕрмагонд проекты фӕлгӕтты Едыс Цхинвалмӕ донуадзӕныл куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Водоканалы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр куы фӕуой, уӕд уый хорз фадат ратдзӕн доныгъӕд фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ горӕт ӕнӕкъуылымпыйӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнынӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Едыс-Цхинвалы куыстыты дыккаг этап, сӕ нымӕцы донуадзӕн конструкцитӕ ӕмӕ хӕлд секцитӕ сног кӕнын дӕр. Объект у республикӕйы столицӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сыгъдӕг нуазыны донӕй чи ифтонг кӕндзӕн, ахӕм егъау проект. Ныртӕккӕ кусджытӕ сӕвӕрдтой 6 километры доны хӕтӕл, Ходз къабузтӕй фадыджы бакодтой зӕххы куыстытӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ. Куыстытӕ ӕххӕст цыдысты графикмӕ гӕсгӕ. Практически уже завершили основные работы. Это на вспомогательном водозаборном сооружении Ходск-Августа. Протяженность данного участка порядка 6 километров. Сегодня мы буквально заканчиваем последние бетонные работы. Это разгрузочный резервуар, потому что в связи с большими перепадами высот необходимо разгружать давление в системе трубопроводов. И последний разгрузочный резервуар буквально сегодня они завершат. Все каптажные сооружения, которые есть, приемники, у нас они забетонированы, они готовы. Из трубопровода буквально осталось 400 метров доложить. Сегодня последние машины, которые мы заказали трубу, они приехали. Сейчас идет разгрузка, перевозка до участка. И дай бог, в течение 10 дней мы на этом объекте завершим работы. Сиукаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ водоканалы кусджытӕ райдайдзысты Рукъы хъӕумӕ хӕстӕг цы ӕххуысгӕнӕн донуадзӕн ис, уый реконструкци дӕр. Мы так спланировали наши работы. Населенный пункт Рук и ближе к Манелу у нас есть аварийные участки, которые мы тоже поменяем. Часть этого трубопровода у нас здесь есть. Мы сразу начинаем эти работы. Дай бог, к концу октября, максимум до 10 ноября мы завершим весь объем, который у нас был на этот год. Донуадзӕн конструкциты арӕзтад ӕмӕ скусын кӕнын бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕндзӕн ӕнӕхъӕн системӕйы куыст. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ хуыздӕр хъахъхъӕд цӕудзысты сезонон доны цухдзинӕдтӕй. Уыимӕ проекты реализацийы фадат ратдзӕн ӕхгӕд донуадзӕн структурӕтӕм рахизынӕн, доны хӕрзгъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнгӕйӕ. Объект сам состоит из основного дренажного сооружения каптажного, то есть мы забираем подземные воды, это непосредственно близ селения Едис, но есть еще вспомогательные водозаборные сооружения, это Кабуста, Хоц, и там в связи с тем, что данные трубопроводы являются вспомогательными, необходимо было провести полную замену трубы и обновление бетонных приемников, которые были построены еще в советское время. Срок эксплуатации их подходил к концу. Были частые аварии уже на них, поэтому в рамках этого проекта идет полная модернизация этих вспомогательных систем. Они увеличивают объем поступаемой воды. То есть тот объем, который есть в основном каптаже, его не хватает. А здесь есть вспомогательные, то есть усики, грубо говоря, которые запитывают трубопровод. Ацы аз уалдзӕгӕй фӕстӕмӕ куыстытӕ конд цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ, архайынц дзы дыууын кусӕджы бӕрц ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 6 иуӕджы. Едыс-Цхинвалы доны хӕтӕлы арӕзтад эксплуатацийы балӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2026 азмӕ. Проект ӕххӕстгонд цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ куыст у зын, фӕлӕ йӕм дарынц бӕрнон ахаст. Абон нӕ республикӕйы посттелеграфон службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын уый цытӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Церемони уыд нӕ дӕр. Посты ӕмӕ телеграфы службӕйы бӕстыхайы абон ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Бӕрӕг кӕнынц посты дунейон бон. 9 октябрь сын райдыдта бастдзинад ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитеты минӕвӕртты ӕмӕ службӕйы къухдариуӕгады арфӕтӕй. Стыр бузныг, кӕй ӕртымбыл стут хосы хорз бӕрӕгбон с праздником. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын куыст у, почтайы куыст алчидӕр ӕй зоны. Уыдис иу ахӕм рӕстӕджытӕ дӕр, ӕмӕ выходныйты дӕр иу ӕрахизын кодтам срочно куыстытӕй уыди буквально мӕнӕ форум. Уый тыххӕй дӕр ма отдельный бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Нӕ низӕй, нӕ мастӕй, зӕрдӕрухсӕй дисы фӕкусӕртосы куысты зӕрдӕ срухс кӕны бинонты зӕрдӕ дӕр. Ай ветеранӕй абон иум чидӕриддӕр ис мӕнӕ Ашраны фарсмӕ хӕрзӕнӕг Посты кусджыты сӕ зӕрдиаг куысты тыххӕй схорзӕхджын кодтой грамотатӕй, премитӕй, стӕй бузныджы фыстӕджытӕй. Грамотой награждается ведущий специалист почтово-телеграфной службы Чустой Валерий Гаврилович. Грамотой награждается оператор почтово-телеграфной службы Турмаева Ира Григорьевна. Службӕйы кусы 100 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты постхӕсджытӕ. Сӕ хӕстӕм хауынц алыхуызон фыстӕджытӕ, ӕрвитӕггӕгтӕ, периодикон мыхуыр, пенситӕ ӕмӕ сывӕллӕтты пособитӕ сӕ хицӕуттӕм хӕццӕ кӕнын. Интернет куы фӕзынди, звездтӕ куы фӕзындысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ Почтайӕн йӕ тыхтӕ фӕкъаддӕр сты. Фӕлӕ абон нӕ почта уӕддӕр йӕ куыст кӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕххӕст кӕнын уыдон иуылдӕр. Ӕххӕст кӕнӕм почтамӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, почтовый связмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, нӕ уыдон иуылдӕр аразӕм. Ныры дуджы гӕххӕттыл мыхуыр фыстӕг йӕ бынат дӕтты онлайн-фыстӕгӕн, фӕлӕ иуӕй-иутӕ уӕддӕр уарзынц къухӕй фыст фыстӕджытӕ ӕрвитын. Раздӕр куыд цыди, ирон писмотӕ нӕ уалдзытӕ нал сӕмбӕлд, уый тыххӕй мӕ уже сотовая связь фӕзынди, ӕмӕ уыцы поздравлениетӕ мӕ уыцы раздӕр куыд кодтой писмотӕ, афтӕ нал и, фӕлӕ и заказной писмотӕ кӕсытӕ нӕ почтӕ нӕ гӕнӕн ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕной. Посылкӕтӕ сӕнч, фӕлӕ фӕкъаддӕр сты уыдон дӕр. Кӕд раздӕр примерно афтӕ-иу мӕйы мидӕг иу тыси посылкӕ райстам, уӕд ерын тыхджын цъус. Хуссар Ирыстоны постхӕссӕн службӕ кӕны бирӕ лӕггӕдтӕ, пенситӕ фидын, сывӕллӕтты пособитӕ, газеттӕ ӕмӕ уӕзтӕ ласын онг. Уымӕ гӕсгӕ постхӕсджытӕ сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытыл ӕмбӕстӕгтӕ ӕууӕндынц зынаргъ ӕрвитӕггӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Харебаты Виктор иу мӕй размӕ райдыдта кусын постхӕссыны хайады. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, ацы фадыджы кусынӕн хъӕуы бӕрндзинад, ӕнӕниздзинад ӕмӕ адӕммӕ се рвитӕггӕгтӕ афоныл хӕццӕ кӕнын. В целом, работой я доволен. Хороший, отзывчивый коллектив тут находится. Рабочий день начинается с 9 утра. Сортирую свои газеты, письма, а потом отправляюсь по адресам раздавать все остальное. Виктор хорз зоны уӕнгты нӕмттӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрвитӕггӕгтӕ хъуамӕ афоныл фӕхӕццӕ кӕнон нысангонд бынатмӕ. Уый фӕрцы йӕ куыст цӕуы тагъд ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ. Учитывая то, что я пока молодой, энергичный, я думаю, что это не так уж сложно. Газеты я раздаю через день по вторникам, четвергам, субботам. Письма по-разному. То могу где 20 писем, 30, 50 писем в день раздать. Всегда по-разному. Къусраты Галинӕ ам кусы ӕнусы рдӕг. Райдыдта курьерӕй ӕмӕ ныртӕккӕ разамынд дӕтты ласӕн хайадӕн. Уый ӕвзары фыстӕджытӕ, цӕттӕ кӕны гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕмбырд кӕны адӕм цы периодикӕ рафыссынц, уыдон. Подписка принимать кӕнын, ныддих сӕ кӕнын участоктыл. Мӕ куыст уарзын, ӕндӕр уыйас нӕ бафӕрӕзтай. Уыйас кӕд цадимӕ бафӕраздзӕни? Хурӕй, къӕвдайӕ, митӕй хъуамӕ уынгӕвӕй. Постхӕссӕги та мӕнӕ йӕ ном гыццыл у, фӕлӕ йӕ куыст бирӕ у. Посты службӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕхсӕнады царды. Адӕмы хсӕн бастдзинӕдтӕ фидар кӕны, афтӕ ма ӕрвиты гӕххӕттытӕ, журналтӕ, суанг ма льготӕтӕ ӕмӕ пенситӕ дӕр. Кусджытӕ ӕвӕллайгӕ хӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ суанг ӕвзӕр боныгъӕды дӕр. Уый та дзурӕг у сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ дӕсныйадыл, ӕнувыддзинадыл. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.